Welcome students. This is the third video of the chapter Nature and Scope of Foreign Trade. In earlier video, I was discussed about meaning and features of international trade. In this video, we will talk about balance of payment and balance of trade. So let's start. Balance of payment meaning. Balance of payment means a systematic record of all economic transactions. Economic transactions means transaction done for consideration of its monetary value. Suppose if a doctor consult to a patient and charge fees, economic activities, and non-economic activities are those activities which are done for mutual love and affection. For example, teacher teaches teach her own child. Okay. So economic activities, the resident of one country and resident of foreign country during a given period of time, usually 1 year. Okay. It consists classified record of all receipt and payment on account of goods exported, services rendered, and capital received by resident in a country and payment made by them on account of good imported, services received, and capital transferred to non-residents of foreigners out of the country. So, balance of payment is simply defined is a record of nation's financial transactions in goods, service, assets with the rest of the world. Balance of payment is a record of nation's financial transactions in goods, services, and assets with the rest of the world in a accounting year. Generally 1 year. Okay, it's implied difference between the total payment into and out of the country during the particular period. According to Wham, balance of payment is of a country is a record of monetary transaction over a period with the rest of world. Okay. Now, features. The main features of the balance of payment are as follows. First one is it is a systematic record of all economic transaction. Economic transaction I already told between the countries and the rest of the world. Yes, एक कंट्री होल ऑफ द वर्ल्ड पूरे किसी भी कंट्री के साथ ट्रांजैक्शन करें, इकोनॉमिक ट्रांजैक्शंस. ओके. Secondly, it relate to a particular period of time, usually 1 year. Generally, this time is 1 year. 1 year का balance of payment किया जाता है accounting. It includes all receipts and payments, visual and invisible. Means product and services. सर्विस इनविजुअल होती हैं, प्रोडक्ट्स आर विजुअल. तो ये रिकॉर्ड करता है ऑल transactions, goods and services, export and imports. Okay. It includes all economic transaction. Economic transaction already discussed, both current account and capital account. Okay. It adopts the double entry system of the bookkeeping. डबल एंट्री सिस्टम बुक कीपिंग का अडॉप्ट करता है एंड फॉरेन एक्सचेंज रिसिट all recorded on the credit side and payment or debit side. When a country exported goods to other country, then receive payment receive होगा, then उसको credit करेंगे. import करेंगे, payment outflow होगा, then debit करेंगे. ओके. तो फॉरेन एक्सचेंज आर रिकॉर्डेड इन द क्रेडिट साइड. रिसिट्स जो इनफ्लो होगा क्रेडिट साइड रिकॉर्ड होगा एंड आउटफ्लो ऑफ द फंड इज डेबिट साइड. ओके. नेक्स्ट वन इज इट शोज द कंट्रीज पोजीशन इन द वर्ल्ड. यस,
इससे कंट्री की पोजीशन रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड्स के कंपेरिजन में क्या पोजीशन है पता चलती है। नेक्स्ट वन इज अ कंट्रीज बैलेंस ऑफ पेमेंट इज सेड टू बी फेवरेबल when in surplus the total receipt of the foreign countries exceed the total payment to foreign countries means एक्सपोर्ट ज़्यादा होगा, ग्रेटर होगा देन इन कंपेरिजन टू इम्पोर्ट। इम्पोर्ट्स में पेमेंट आउटफ्लो होता है, एक्सपोर्ट में पेमेंट इनफ्लो होता है। तो फेवरेबल कंडीशंस होगी जब एक्सपोर्ट ग्रेटर होगा। ओके, ऑन द अदर हैंड कंट्रीज रिसीट फ्रॉम अब्रॉड और लेस देन पेमेंट्स द बैलेंस इज सेड टू बी अनफेवरेबल। रिसीट लेसर होगी, पेमेंट्स ग्रेटर होंगे, देन अनफेवरेबल डेफिसिट बोला जाएगा। एंड रिसीट ग्रेटर होगा, पेमेंट लेसर होगा, देन फेवरेबल सरप्लस बोलेंगे। When total receipt total payment are equal, balance of payment is said to be equilibrium. Okay, and last point is the balance of payment position of a country serves as the barometer of the economic position. Favorable balance payments indicate economic prosperity. Okay, where areas adverse balance of reflect economic weakness. Means अगर बैलेंस ऑफ पेमेंट का बैलेंस फेवरेबल होता है देन ये कंट्री की जो प्रॉस्पेरिटी रिप्रेजेंट करता है। एंड इन द केस ऑफ डेफिसिट, ओके, इन द केस ऑफ डेफिसिट कंट्री की वीकनेस रिप्रेजेंट करता है। सो इंक्रीजिंग एक्सपोर्ट रिड्यूसिंग इम्पोर्ट। इंक्रीजिंग इम्पोर्ट एक्सपोर्ट मीन्स इनफ्लो ग्रो करना, इनफ्लो को इंक्रीज करना। एंड डिवैल्यूएशन ऑफ करेंसी आर मेन मेथड्स यूज टू करेक्ट द एडवर्स बैलेंस ऑफ पेमेंट। ओके, now balance of trade in next video. Okay, we will talk about balance of trade in next video. Okay.